Oh, aprangsi kaddo we pantame karbi ang longrat lapen east west de maso karbi mate ing longrat ke do ana phana aprangsi dak dong kam DTSC APSLC ahin penang tuman kardom nang pajirlo kardom tase jasemet pen itum pinong we tame itum chingki je thanpon mate tokso nitum do ponji lake nitum long man penget he perfect nang si tong dundo lake rong bithunga konsensialong alang like general secretary ke hai khonsing teron na pulang lihilo alang like dongkam kam long dame alang like EPSLC president lo sonak thaksi sorlo ahin pen dame na chitong dundo lake itum dak bithunga konsensi long mate PS along alang like president lo ake hai pi Rita BP alang lihilo sonak thaksi litum long na chitong dundo lake itum bithunga konsistensi sonak thak lo alang like Assistant General Secretary ke hai Mohon Timung lapu alang lihilo lasonak thaksi itum long na chitong undu thulang la alang like rongkhang konsen silong alang like ke damtang hotame president kikitang abang phulo alang limen lidong khamsa alang lihilo lasonak thaksi na chitong undu thulang alang like dak dongkam kamolong mate alang like APSLC ya Vice President lo ke hai Joshua Hanse alang lihilo tapi nilimen lagi kijutsi nilimen lagi Humbor Singh Ronghang tapi nili bithunga konsensi long ke nili Public City Secretary tapi nili dak dong kamokam DTSC along abangke nili ke lamjai sarpu mare spokesperson lo lasi jase metpen tum chingki ke than ponji lake radera phani tum ninga klong lam ke than pon kang tung lake tum EPSLC song nona bangai ingtang peglo lapen munit dupik tang lo itum karbi karba inglong so kaching room dupik tang lo la solong ni tum phan kapre song tum nang api nu dun ji phan dupik la pensi tum kachirok tok ke dunang ji la pusona puthak la pen itum APSL siang bong ning sivet ke do thek ji la pusona lam sin tum chethan pon po just met penili aninga klong alam mate itum phan ke mesen alam nang than pon ji phan li teron sang hu phan sin ni charju pon tung itum APSL sialong ko som si litum ke mesen pen etum ke do thekji committee siang bong pen ning si ke do thekji ko son APSLC ke messenger phan king kam ka chair pon je phai tum committee ang bong rame ke messenger labang so puthak lam li than bachini igat ikha churu lo nili phan lo puson alang li nakar ju thega pot la sinon nili ki pudam bang la committee ang bong lo plute itum bang che sar se mor sar bang awiden nangi itum phan kupima sar jaiga than than halo so thing sinil tum follow nangi athema sarang than lo je tok solong tame na hok ho meeting long menang than lo je itum committee ang bong lo plute itum bang ke ning si lam the si donangi aben president secretary alam bang ke itum warang ne kupima president secretary tum yong se la committee punon jarang bong lo je thanu pute hatuma lam si itum arjun nangi la si sarang than lo gade itum kai kita leaders plute wisdom donangi wisdom labang kupima plute non aphan kai ke aphan lapen kaddo iphan da misening busum itum phan sarang than ver lo ke haso teng ben se itum follow nang po la si leaders plute da son lo itum ke manangi bangke bang phan ke plak aviden nangji ni lalo lapen nepotism jealousy lapen attitude bang aviden nangji leader plote la sonong si abang fudo plote la bangke ko an make pe prang pon ji hala so bangke pe prang pon theke deji ni pen pui bangke la si leader ot plote itum mesen nangji la wisdom wise bang itum ke dorkar lo ansi itum kupima itum ake mang samen itum ledamun po puson kachi plak dokok pulute la bangge tum uni daji la pen 60 long pusta me ada tum long ada kitab long me la puson ke aveje komane akar bi afan komane afan plak poning pawa inglong so plak ning pawe hada ke puke tribal area pusitok paragraph 20 long pusta me la se paragraph 20 ateng pulute tum kachi plak la hayo denang po leaders pulute apen itu leaders afan bang ini ili asapso kaningi ponji banglo kaningi ponji la pulo social media long bang ke post up ke post pro bang ke tum claim leader nenge athima non hedun ke social media si bang ki bigi thi tum ta chini mati la si kahe no ke post bang ke tum kar tang lo tum yong si social media long long che along yong sang ko che paklang thudat pote kon marat tum long ke bang ke bang widat po la sinilen pu bang ke la hay alang awek box so bang ke tum post up leader nang po ko an ma ko pima ke me ka pe prang ji hala so bang si tum charli nang po itum leaders ke man itum kachi song se unique pigi pulmati prek jagi pulmati ase prek jagi pulote itum la knowledge is power pu bang kaita itum sarang thana teng la so thing itum a mind a full etarlok bang ke thap nang ji la pen itum rada phan la puson kang check tap ke puyong pen le ko pini ke tok tap nge itum aning hai ni ase lam lun ke than ki mesen ko pima a hokalam ke than hala ratum phan aning pilut chok unote la se aning bang itum hai ning ji rada phan aning hai un lo prote itum party long tame alang tum nang chi tu dun de jeli nang chi tu dun veji atima bang putina tina munta
khai ke ching hondu di la so ting se itum klem nang po la si non ke dam tang lo semi non e prang pen bang ke itum leaders pulute la so sanang ke than wisdom wise la so bang ke chi bi vek ning ji la si nungwe man nungwe bani li la alam than pen sing ton ko lo kardom to churulo alang li konsing terone ke hai alang li phanda me nili ning klong ben alang phan churulo alang li party ke me sen nang je phan la pen one prang ke bang ji PSL sia song ken kam si ga cheor thek je putha kalam ta me alang li tum hanang than pon lo la pen kar bing long rat pan ta me than ba chin lo pose alang li phan churulo la pen jasemet per aru itum long du thulang nang si tong lundu alang li ke rongkhang konsen silong alang li ke dam tang ta me president ki tang bang phulo alang li dong kramsa alang li ta me lai tu me PSLC non ken kam ga chior ko an si non rongkhang konsen silong ta me ke duluma la pen rongkhang konsen silong non PSLC song ko an si kang tang lo la so putha kalam alang li phan ta met rat der phan than ba chini phan se por pila Cardom ahok lo ilitum rongkhang bangke nili kai penda pubom lo lasi rongkhang bangke APSLC bangke thir kluk lo lapen APSLC hin lo hadake lalo aprang ke ilitum ke do cheng hut ke la CC committee pustame inur bahini sidu sitamin non bangke ilitum CC committee choche lo non bangke aro arim da do lo non bangke APSLC sar jaiga thar nang ke japon ke mesen na joini sinon bangke arorim de lo arorim bulute lage pilo youth wing women wing yo lason pustami non bang nang thirkluk lo lasi non rongkhang bang non pustami non 28 October 28 alompen pustami nitum mass joining program biji lake Horan Singh be ahem MP Horan Singh be hem lapen long bison MAC long bison be hem adung si itum ilitum la rongkhang konsensi bangke APSLC mass joining hadak kibipo lasi doan akorte injir pai phurun po phurun tum stame kibi ki thi aklemang phar tum stame halabang so hu 28 October ahut stame nalitum wang pen nang cherap nang chitu dunang po lapen la ki plang det ki phi det tum bustame hem do jojera ka chesong along klam long nang bardon nang policy haladak nang bardon blote tum akar ieson ilitum kenang ieson itum long po lasi ke doan rongkhang arat phan bustame chuning rilo lasi rat phan ili aro puthar bachini bangala lo rongkhang constituency bangke penap pen bustame women tum bustame along meeting ki dami phan bange chisik pon lo busin ilihan berta nang pon la son dak si youth tum bustame do de sang se non la puson ke claim ke dam bange non thek pon long bom lo nang litum bustame la social media long thek pon long bom lo si rongkhang constituency bangke APSLC by thir kluk lo non ke kachet dan ke nang litum lang tha ke dam tang bustame di congress BJP lanchot mati belek candidate ave MSC hut bustame lasi non ke bangjilang blote dakke rongkhang bangke avelo non bangke la BJP long se yor nelo mati di lasi rongkhang konstitusi bangke APSLC ing tang kring lo lanchot lo churulo langli rongkhang constituency long president ki khitang abang phu di dongkrom sa phanta me churulo langli rongkhang constituency lam langli nang thanang pachini dum thek pot langli phanta me churulo lason taxi sorlo song penang chitong dundo alangli PSLC women wing alangli ke PS long me president lo alangli men la ke Rita BP alangli tame itum PSLC long mane koson si women wing kang tang nang jima la pen committee siang bang women wing long tame koson pensi ke mesen jima la puson apu thak alambang nangli pinang we ke than pachini pansini la pornang pila Churulo kardom niliphan apornang ki pipon chek pen aporna pipon thek pot alambang ke la pulo women wing tum pusame youth tum pusame lake ining ang thin ke kado ka veta isivet namalasi ining isivet inthin isivet si donang po eklai vet si litum donang po ko sono ma ke puji non e prang ke wang jialong bangke non ke wangi prangge litum hana pa chubai na pa chukai pon tum tadupo ki bai pon thabi ki bai pon pru tum tadupo la so ki bai long bai litum bang ilining chikher lep don te danang po ilining ilitum dodun thep nang po nang li kun nak sikit dukang tung adim long ma du vet nang pula nang li
kuma hansi ka sapur kang tung ma phansi nang li attack ka chiklang dun arlop si do chot po lambang ta nili tum ma vedanang po inke women wing tum kang tang niel andim bang ke hala chi sorsa chmorsa po dimbang eli tumbang avidanang ji eli tum chi sorsa rong pulote eli tum ke mang adim phan ke li phan bang hilupik po ke mang adim ke pali phan bang ke eli tum chi sorsa chmorsa e amuka ke elason e muka ke elason amuka ke amuk tahuk pu ba eli tum chi pu pedanang po klem rapet tam rapet do rapet ko son se eli tum ke mang ki chun ke mang adim long le lete ke eli tum sang se danang pola an miti ke eli tum ke mang son chun chi sinoni prang ke wangi bang ke eli tum kumasi ki misen kumasi ilitum phan ituwar ki japon ki misen ji labang silitum lang do nang po non suri hinira eng koraplin ing kan bang ke ilitum phan sarjai ka thara long silitum ong dong abhut pen pidu nang po kumani runu do e posa pen nang ki bai tang ho kumani hemso pen amen pen nang ki bai tang ho ilitum ke la ke ining pinidu nang nilo chidon do nang nilo bang nang bai pusami litum ke isi vet si do nang po tum ke do thepo pisli tum ke pu do nang po an chalo ni hin pen to churulo halang li sorlo song pen mate itum EPSLC women wing ahin beta me lam the nang paklang no itum women wing ko son si ki mesen jima itum sorlo song tum tame ko son si kapang tang thek jima ko meeting bong ning si ki do thek ma puthak lam tame alang li phan alang li tame rader phanang thanon thek pot alang li phan churulo to nona bangke itum long na chi tong no thulang alang li bithunga consensi pen assistant general secretary ka monti mung ban se arju poning tung la non nilitum bithung consensi long bangke PSLC song kwan si nona kang tang lo la pen kedam tang ta melitum PSLC song phan pute mai bilu pu tang te nangi prepen cheng lok kapre ka sailang nona klem nun ta du la sinon ko son sinon ka chelar do ma mate ko son mala so pu thaga bang itum kar beng long ra ra phanang li bithung consensi pu thaga lam than bachini phan sinilia hin pena pornang pil ali phan bithung constituency long bangke la puson lo hok lo EPSLC tum EPSLC song atom ke kache song bangke song pik lo nasi bithung constituency long kopilo kopia porsi ke songoran ma polo tangte la bangke ake hai karbeng long CM tuliram long hang alang li same dak bithung along bangke kache pang tang pen yok isi nilitum EPSLC song atum che song lo polo tangte alang li risang ho mate alang li long achakri jakor atum bangke nilitum EPSLC song atum mai meeting dolo polo tangte kai kita nang kapa fridun kai kita nang pa siksak dun kai kita nang pa che bhong dun yo la poson si ke claim ha ke cheng pen ke jutta pini anian da nang che bhong dun bomlang la poson si nang e claim jo dak itum bithong constituency long bangke la pen la poson ak thaklo MSC election hot nilitum office ke kim pustame along tin office ta nang free lab lo dak bithung constituency long bangke la hai hoi bangke alang li pustame jarjunang kokpo apen charjuje pura jokje lo alang li de kalimante hok tang der alam polo tang te nili stame badu stame nengye po alang li tum pustame nengye po la bangke hok alam polo tang te nilitum ladak nilitum office along pustame nangki free batai truck de batai truck nangki free nilitum batai tin la nang free nilitum office kim dat tilo yo nang free tang der pen protang te kim don free tilo nilitum lahai office ka chikim ta nilitum hai hui pe hui ke nam ta nilitum sok chior chot pen si nilitum lahai office ki kim i hormu ko chana de kumane abang phule poisa nang pi plak dat puja kali nilitum pan kache songesung same alang litum lahai pendela nam to ho kopi ne terpara nam chiara nam lahai hui da nilitum hanam pipi aso teng plutang te nilita sokmon thomno chio de la pen hala nilijir podalang hala dorson ingti hala ke sokmon pliga chio yola puson same alang litum lahai tang kadan chipap leng plimati alang litum kapang ho de kalang kalima kala nilitum BJP apra party ni nitum choche BJP akhin nilitum choche nasi nalitum none prang pen ke la tuliram long ke do chakri chakor atum pusame la puson ke claim kledaji
aphan si nilhin pen chuni rilo alang li tum pusame matha pa menang po mitha khai longri kuson si kisung ben ke jogjima ilitum karbi tum kuson si kisung ben ke jogjima halabang si anutin abang pu bang phi stame nang matha dunang po dan cerap pencetu dunang po athe lapuson jong si akahino jong si nang claim dun rong nang che bhong dun rong nang chi tok nang chi chok dun rong che theng rong pro tang te ilitum khai bang ke jong he la che song pusame unelo obisuri yu thong keble ilitum che song pusame unelo la si la puson bang ke claim ke danang ji la pen bithung constituency long nitum office dele nang free ali along apreka preka chongkan bethe betha ha harong kuru bethe betha hai huyenda han thorong bethe betha da office bangke nang pripi lablo kuna ne office bangke meng kai pichok hai da do la pen ladak dongka helo ladak phangkri rong bangke hala dak bangta office long chair thengnam rai hai ta dolo nasi non prang ban make lapuson na kahino bangke gundagiri bangke claim ke nang po lapen nang tum gundagiri ke claim bangke lake ale wepin nang tum ke claim do tum da non nang tum ke claim do tum ke sakuri long le di nang tum sakuri long ji mune puyo ini si nang tum lahai gundagiri samai ke claim do mati di samai pinier ni hala tangka ke do chong hong lok che bhong de pina tum si hala tum si sakuri bakuri pu samai hala tum si kelong kalima kelang di ahok pen mati lake nasi lapusan bangke claim ke danang ji nang tum pu samai lapen nilitum episar sia song asong japo bithung episar sia song japo to mangke BJP atangka ke nang ne lapen nilitum pinier ni bithung episar sia song japo to man ke tangka pen jong henang nam pu samai nang namon ne pinang inuta cewar don chok bo abang awela lasi nang tum tanang namang ne nilitum tang dunde athe nang tum along mangke BJP ya ke manglong ke nilitum ke chedon unde lansi nilam thebang pedikol to churulo alang li bithung consistency long alang li assistant general secretary kai phantame alang li bithung consistency long ke dam tangarni ke photang amade BJP atum mate tuliram kachotoy agunda atum aphan itum APSLC office long nang ki pridun lahai puthak tame pini labang so toksu mate chingki than ponlong chiki bir ponlo la so puthaka chiki bil thek pot ni len bana melang le phan churulo la si rang li phan churulo to lason dak thak sinon to lason dak thak sinon nang che tong nun thulang lang li tum dak dong kam kamalong PSLC DTAC along vice president lo ke hai Juswell Hanse alang li tamed la dong kam along itum PSLC kang tang ko an kang tang lo mala pen itum ward committee ke seng tang ward ko an magado la hai puthak kame karbing long rar phan ke than pachini phan se pornang piglo ta churulo aprangsi ini di labang so mai long mistami rituma party president mati khai songjapu sar jay kathar tapeng team APSLC aphan ningak long ban kero pilo alang litum today sangse ka chepeduk pik pen joksi arong alang litum dam lun lam lapen ke six schedule awareness program alang litum ki bi ki thegon long pen joksi nilitum tame APSLC long dun pen pinier ni tame puthot litum DTAC mate dongkom town area semintum seng pon long lo alang litum hanang ke japon teng mate nang pingkhat pon teng si puthot litum DTAC pen sitame je chingki je than pon pen nitum awatin long nitum da dongkamokam area long nitum ward pho ando lapen nitum alang litum hanang pingkhat pon teng si nitum la bangso area long la ward pho an sitame nitum ward committee nitum seng pon long lo lapen ke la bangso award committee long sitame award 10 long sitame nitum executive meeting first executive meeting sitame nitum bi pon long lo nason thak si nilitum non la bangso DTAC long ke nitum kadok kawe tami la award 10 ben sitame nitum isi mene DTAC for executive anan nitum bilong lo lapen ke nitum executive long same ekta isi agenda nitum riponde lo je nitum pini dongkamokam area along nitum award 10 sitame itum APSLC long ke doge itum khai pharmacy card jab lo pupena joksi itum khai pharmacy songma mekanangji lapen arjab thim nangji lapen ke nitum tangka puisa banang ke bailong same itum badutin same itum projon nang ne labangso agenda tame nitum ripon long lo sundak saksi nitum hanla so atim mane DTAC nona aprang kedam thekji aphan aprang mane jakong chipalo ke chelong ji aphan nitum han
20 ST wo thalang so president sar kroman se lapen ke central committee long alamjai sarpo sar angtong inti kathar sumsame ili tuman bidi sore na pon bomlo lapen ni tumalang litum nang ke than pon teng sinon puthor labang so a team same paprang bun bomlo la sinon ke bang ji 2024 lake MP election a hus same nitum la warten pen sitame nitum lamchak chipilo je lak CM area long sitame nitum APSLC la MP election ka chepa haji phan ke nitum phere repin thrak repin lapen ke aduk payang prung ansi nitum che song bonji pusin nitum anutin dame lamchak chipi ponlo lapen ke asun dak taxi non la dongkom town committee election hus sitame nitum award 10 pen sitame candidates sitame nitum place ponni pus labang so lampu thak tame ni litum chingki je than ponlo asun dak taxi non ke bangji arni anke ilitum kadok ko tame ilitum han ilitum sar tum itum han an nang chi paduk pipena jokes ilitum kadok ko tame alang litum long arjab dun thipo kusi nili ning thelo sia poda dolo pot nili lam thela si pajut ko kardon to churulo alang li phantame ilitum dongkamukam mate itum PSLC dongkamukam DTC committee alang li vice president kai bana me churulo itum dak dongka area tame nona bange PSLC hingtang kring sidolo lapen committee nona matke ward number 4 andolo ward number 5 an tame nona bangke keseng bang tang etlo alang litum la bangso pu thagalam tame rader phan nang bachini dunlo asi non nilihin pentame kijutsi alam the abang nili than pajir midaming tung itum labangso aputhak nitum labangso social media chotai long nitum tokso made chingki than ponang kok aputhak bangke lalo nona bangke tum APSL sia song bang itum ingtang piglo posi labangso ingtang piglong nang pe hinu dunjia phan kaprek bongo sonal pen RS BJP tum chelangsi itum hanang pe hinu dunia phan dolo laso posi litum bang kacherok tok lapen kaikin ningisi party siang bong lapen itum inglong aso doan lapen itum APSLC committee pen chenglok kaddo ko vitame ning siper lapen itum ning apherle pun de je phansi kaddo we phantame nilhin pen chuning rilo itum nona bangke ning si ingthinisi committee ang bong polo tangte kaprek alam pen ke kaprek hongwan we de je phansi nilhin pen chuning riponlo labangso ithevet ithenivet alam bangke itum committee do labangso committee ang bong pen itum kachepekeng phansi nilhin tame chuning ridon lo la sonak taxi kedam tang hutame thini social media long ke klang do la hai pu thak tame jasemet pet itu me PSL siang bong ke lapo an ning che so la puson ke ave sita me kaprek bongo sinar esatum itum hanang ke pehin nudun la puson social media long nang upload pi thabret la so jok se itum asap so ka che hu son theglong lo sita me mathanang ne itum party siang bong long ke ka che hu ave kai kita me itum ka che thing long sidu la si ka dog ve karbing long ratame itum mang hu he pin pen itum ning si ning thin CC committee siang bong tame donangji itum PS long non CC long non LA long non central committee sar tum tame ning si theni CC do petlang aposi ka dog ve phantame nilihin pen nang litum han ning si theni si ki doi phantame nilihin phantame na chuning ridun lo asi ki jutsi bang atlai lambang nili pa jermi tung non eprang ke bangji mate non ke bangji 2024 ningkan itum MP election tame te bok hello kar bung the ar among ar bung posane pup kok tame itum APSLC tum tame atheli tum bangke dak aron atang lapen constitution alam 6 sidul aron sinang than ver pochi tum labangke arona kenang so pochi khe mo ar bung si pudam kokpo itum kemistian na phan langdam polo tangte ke dam tang penon an langdam lo polo tangte tum APSLC amai phu sarjai ka thar alang li phansi tum mistian abang phu po tangte tum alang li phansi chini dam lo alang li phana son son tum pihai dam lo itum pihai don lo MP long itum pangni don long lo polo tangte MP ang hoi long pangni long lo polo tangte itum karbia khei la pen 6 dul iriar lo itum karbi la pen long khei ke doan itum chari chalom kemistian nangji la pen itum ajak kong ka chel char jak long pa meji phan po tangte itum asar jai ka thar phana son son sindu itum pahai vek nang po asin itum dongkam kam atim pen bangke lapson dak thak sin tum toksu made jingki je thana bange pedupon bom lang lapson dak thak si ka do beta me karbing long rat tum tame nang lang dun bom non itum wang thu bom po ke chok che ke le do wan bangke karbing long rat lapen east west de maso arat ke do an tum tame ke chok che ke le bangke nang dia po lapen nang pakingun po pusi ning theparlo lapuan si pe nang we jingki je than made toksu bangke dongkam kam DTC ahin ban ke la pansi pijut pon kok po pusi ka do we phantame kardom nang sipilo kardom